الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله جل وعلا وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أيها المؤمنون اذكروا نعمة الله عليكم واشكروه جل وعلا على نعمه الكثيرة اشكروه جل وعلا على نعمه المتتالية وعطاياه المتوالية وآلائه التي لا تحصى ولا تعد قال ربنا جل وعلا في كتابه المجيد قال جل وعلا في كتابه المجيد وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار عباد الله قيدوا نعمة الله عليكم بالشكر للمنعم فإن الشكر مؤذن بالمزيد قال سبحانه وتعالى وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد فشكر الله للنعمة حافظ للنعم شكر الله سبحانه وتعالى على النعمة حافظ للنعمة الموجودة وجالب للنعمة المفقودة فإن النعمة إذا شكرت قرت وإذا كفرت فرت فلنحرص يا معاشر المؤمنين على شكر ربنا تبارك وتعالى على نعمائه وحمده على فضله وعطائه جل وعلا وسر النجاة الدعاء بالتوفيق عباد الله لقد حذرنا الله سبحانه وتعالى في مواطن كثيرة من كتاب العزيز من تبديل النعمة كفرا وعدم استعمالها في طاعة المنعم وملاقاتها بالفخر والبطر والجحود قال سبحانه وتعالى في كتابه الكريم ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار فنعوذ بالله من النار ومن جحد النعم قال جل وعلا ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب وقال سبحانه إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغير ما بأنفسهم أي إن الله لا يغير ما بقوم من عطاء وفضل ونعمة حتى يغير ما بأنفسهم بالفسوق وكفر النعم والمعاصي عياذا بالله هذا تحذير من مولانا سبحانه وتعالى من كفر النعم وفي القرآن أخبار أقوام ممن سبقنا كيف أهلكهم الله سبحانه وتعالى
بعد أن أنعم عليهم حين جحدوا نعمته. ونسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا إلى شكره وأن يعيذنا من كفر نعمته سبحانه وتعالى. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله يزيد الشاكرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أيها المؤمنون، rappelez-vous le bienfait d'Allah subhanahu wa ta'ala sur vous et montrez-vous envers lui reconnaissant subhanahu wa ta'ala. Il nous a comblés et nous a gratifiés de ses nombreux bienfaits qui sont indénombrables. Il nous dit dans son livre, selon la traduction, « Et si vous essayez de dénombrer les bienfaits d'Allah, vous ne pourrez le faire. » Dans un autre verset, toujours selon la traduction, « Et lorsque votre Seigneur proclama, si vous êtes reconnaissant, très certainement j'augmenterai pour vous, c'est-à-dire mes bienfaits, et si vous êtes ingrat, mon châtiment sera terrible. » Donc celui qui se montre reconnaissant envers Allah subhanahu wa ta'ala, Allah jalla wa ala lui ajoutera de ses bienfaits, lui préservera ce qu'il lui a octroyé, et lui ajoutera, subhanahu wa ta'ala, de par sa grâce et sa générosité, tabaraka wa ta'ala. Aussi dans son livre, Allah subhanahu wa ta'ala nous met en garde contre l'ingratitude. Il nous avertit contre la mauvaise finalité des ingrats. Il nous met en garde contre le fait de ne pas se montrer reconnaissant envers le bienfait d'Allah subhanahu wa ta'ala, ou d'utiliser ses bienfaits afin de lui désobéir, tabaraka wa ta'ala, ou encore de se vanter de ce qu'Allah Azza wa Jal nous a donné, de ce par quoi il nous a comblé, afin de s'enorgueillir et de rabaisser les autres. Iyadun billah. Il nous dit dans son livre, selon la traduction, « Ne vois-tu point ce qui troque, ce qui échange le bienfait d'Allah contre l'ingratitude, et établissent leur peuple dans la demeure de la perdition ?» Dans un autre verset, « En vérité, Allah ne modifie point l'état d'un peuple, tant qu'il ne change pas ce qu'il y a en eux-mêmes. » C'est-à-dire qu'Allah subhanahu wa ta'ala ne change pas les bienfaits qu'il accorde à un peuple et la générosité par laquelle il les comble. Tant que ces derniers n'auront pas changé l'obéissance en désobéissance, la reconnaissance en ingratitude et l'obéissance en péché, à ce moment-là, Allah subhanahu wa ta'ala retirera ses bienfaits. Il nous faut donc craindre la menace d'Allah subhanahu wa ta'ala relative à ce sujet. Allah subhanahu wa ta'ala nous dit dans un autre verset, toujours selon la traduction, et Allah propose en parabole une ville qui était en sécurité, tranquille. Sa subsistance lui venait de toutes parts en abondance. Puis, elle se montra ingrate du bienfait d'Allah. Allah lui fit goûter alors la violence de la faim, la violence de la faim et de la peur en punition de ce qu'il faisait. C'est-à-dire lorsqu'il se montrait ingrat devant ce qu'Allah Azza wa Jal leur a accordé, Allah subhanahu wa ta'ala leur a retiré ses bienfaits et leur a fait goûter la faim ainsi que la peur. Il nous dit également subhanahu wa ta'ala, لقد كان لسبإ في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور فاعرضوا فارسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل ذلك جزيناهم
بما كفروا وهل يجازي إلا الكفور. Il y avait assurément pour la tribu de Saba un signe dans leurs habitations, deux jardins, un à droite et l'autre à gauche. Mangez de ce que votre Seigneur vous a attribué et soyez lui reconnaissants. Voici un peuple qu'Allah Azza wa Jalla a comblé. Voici un peuple à qui Allah Azza wa Jalla a donné avec largesse. Puis Allah subhanahu wa ta'ala nous cite le résultat et l'ingratitude de ces gens-là et quelle fut leur finalité. Donc mangez de ce que votre Seigneur vous a attribué, soyez lui reconnaissant, une bonne contrée, un Seigneur pardonneur. Mais ils se détournaient, nous déchaînâmes contre eux, donc contre eux, l'inondation du Bara, et changeâmes leurs deux jardins en deux jardins aux fruits amers. En deux jardins aux fruits amers, c'est ainsi qu'Allah Azza wa Jal change son bienfait envers les ingrats. Et celui qui revient au Coran verra de nombreux récits. Et parmi les récits qui illustrent le plus ce que nous citons ici, il y a l'histoire de Qaroun qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous cite à la fin de Sourate Al-Qasas, à la fin de la Sourate, le récit. Allah subhanahu wa ta'ala nous dit « Inna Qaruna kana min qawmi Musa fabara alayhi wa ataynahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil'usbati ulil quwwati idh qala lahu qawmu la tafrah inna Allah la yuhibbu al-farihi. » Qarun faisait partie du peuple de Banu Israël. Les exégètes du Coran nous dit que c'était son cousin ou une personne proche de la famille de Moussa et de Harun alayhim as-salam. En vérité, Qaroun était du peuple de Moussa et il était empli de violence envers eux. Nous lui avions donné des trésors dont les clés pesaient lourd à toute une bande de gens forts. Son peuple lui dit « Ne te réjouis point car Allah n'aime pas les arrogants. » Dans ce verset, Allah Azza wa Jal nous cite qu'il a comblé Qaroun et lui a donné une large subsistance à un point tel que les clés de ses trésors pesait lourd sur une bande d'hommes forts. Pour porter les clés des trésors de Qaroun, tellement que sa richesse était vaste, il fallait un groupe de personnes. Et avec cela, c'était lourd pour un groupe d'hommes forts, le simple fait de porter ces clés. Que dire alors de ces richesses, comme nous le dit Ibn Sa'di rahimahullah ta'ala. Alors des gens parmi son peuple l'ont conseillé et lui ont dit « Ne te réjouis point », c'est-à-dire « Ne sois pas orgueilleux ». Ne sois pas orgueilleux, ne te vante pas, mais montre-toi plutôt humble et reconnaissant envers Allah. Voici le conseil des conseillers à Qaroun, car Allah n'aime pas les arrogants. Puis ils lui ont dit وَبْتَغِ فِي مَا آتَاكَ اللَّهُ الدَّارَ الْآخِرَةِ وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا وَأَحْسِنْ كَمَا أَحْسَنَ اللَّهُ إِلَيْكَ وَلَا تَبْتَغِ الْفَسَادَ فِي الْأَرْضِ إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْمُفْسِدِينَ. Puis ils lui ont dit « Recherche à travers ce qu'Allah t'a donné, c'est-à-dire comme richesse, la demeure dernière, c'est-à-dire le paradis et l'agrément d'Allah, et n'oublie pas ta part dans cette vie, c'est-à-dire qu'on ne te commande pas de donner tout ton argent en sadaqa. Fais du bien, profite de ce bas monde, mais n'oublie pas ta place, yani, ou plutôt prépare ton au-delà avec cet argent, utilise-la à la recherche de l'agrément d'Allah, sans oublier ta part de dunya, sans oublier ta part dans ce bas monde. » Et sois bienfaisant, c'est-à-dire envers les besogneux, envers les pauvres, envers les serviteurs d'Allah. Comme Allah était bienfaisant envers toi. Et ne recherche pas la corruption sur terre, car Allah n'aime pas les corrupteurs. Ismaïl. Qala innama utituhu ala ilmin indi. Quelle fut la réponse de Qaroun? Allah Azza wa Jalla l'a comblé de ses bienfaits. Allah subhanahu wa ta'ala lui a donné un point tel que pour porter les clés de ses trésors, il lui fallait une bande d'hommes forts. Qaroun a répondu à ses nombreux conseils sincères, c'est par une science que je possède tout cela. Il n'a pas dit Alhamdulillah, Allah m'a comblé, non. Il a dit c'est par une science que je possède tout cela. Et les exégètes du Coran ont divergé sur le sens de cette parole. Certains ont dit
C'est avec une science que je possède tout cela, c'est-à-dire c'est grâce à moi. Et ma connaissance des moyens qui mènent à la richesse que je suis devenu si riche. D'autres ont expliqué le verset en disant, c'est-à-dire qu'Allah savait que je méritais cela. Allah savait que je devais recevoir cela, que je méritais cela. C'est ainsi qu'il a répondu à ses conseillers et c'est ainsi qu'il s'est comporté devant le bienfait d'Allah subhanahu wa ta'ala. Ne savait-il pas qu'Allah, avant lui, avait fait périr des générations supérieures, à lui en force et plus riches en biens, et les criminels ne seront pas interrogés sur leurs péchés. Ici, Allah Azza wa Jalla nous enseigne une règle très importante, qui est que la richesse de la personne n'est pas un signe de l'amour d'Allah Azza wa Jalla. Allah Azza wa Jalla donne de la dunya à ceux qu'il aime et ceux qu'il n'aime pas. Mais il ne donne ad-din, la religion, et l'istiqam à la droiture sur sa religion, qu'à ceux qu'il a aimé et élu. Donc si tu vois une personne qui a été comblée dans ce bas monde, avec des richesses, ne dis pas qu'Allah Azza wa Jalla a aimé cette personne et que tu aurais aimé être comme elle. Car seul Allah Azza wa Jalla sait cela. Mais le gage de réussite, c'est la droiture de la personne sur la religion d'Allah subhanahu wa ta'ala. فَخَرَجَ عَلَى قَوْمِهِ فِي زِينَ. Puis Allah Azza wa Jal nous dit un jour, Qaroun est sorti vers son peuple en se pavanant dans ses bienfaits. C'est-à-dire qu'il a porté ses beaux vêtements et a étalé ses richesses. قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليتنا مثل ما أوتي قارون. Alors ceux qui aimaient la vie présente, ceux qui n'ont de but que ce bas monde, ont dit en voyant Qarun, si seulement nous avions comme ce qui a été donné à Qarun. إنه له حظ عظيم. Il a été doté certes d'une immense fortune. C'est ainsi que se comportent les ignorants. Ils ne regardent pas la finalité de la chose. وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون. Puis Allah subhanahu wa ta'ala nous cite la parole de ceux qui ont compris, de ceux qui avaient la science et la sagesse. Tandis que ceux auxquels le savoir a été donné dit, malheur à vous. La récompense d'Allah est meilleure. La récompense d'Allah est meilleure pour ceux qui croient et font de bonnes œuvres, mais elle ne sera reçue que par ceux qui endurent. La récompense d'Allah est meilleure dans ce bas monde. Son adoration est meilleure. Le fait de se sentir proche de lui est meilleur. Le fait d'adorer Allah tabaraka wa ta'ala est meilleur. Et dans l'au-delà, le pardon d'Allah, l'agrément d'Allah, l'entrée au paradis et tout ce qui s'y trouve est meilleur que ce bas monde. Mais elle ne sera reçue que par ceux qui endurent, ceux qui patientent dans l'obéissance d'Allah devant sa désobéissance et lors du décret lourd à supporter. Quelle fut la finalité? Alors que Qarun marchait en étalant toutes ses richesses, Allah Azza wa Jal nous dit فَخَسَفْنَا بِهِ وَبِدَارِهِ الْأَرْضَ فَمَا كَانَ لَهُ مِنْ فِئَةٍ يَنْصُرُونَهُ مِنْ دُونِ اللَّهِ وَمَا كَانَ مِنَ الْمُنْتَصِرِينَ. Nous fîmes donc que la terre l'engloutit. Alors que Qarun marchait avec toutes ses richesses, la terre l'a avalé, lui, sa demeure et toutes ses richesses. Voici la finalité des ingrats. Voici la finalité des ingrats. Qarun cherchait à s'élever sur la terre d'Allah tabaraka wa ta'ala. Allah a fait en sorte que la terre l'avale. Lui, son argent, sa demeure et tout ce qu'il possédait. Nous fîmes donc que la terre l'engloutit, lui et sa maison. Aucun clan en dehors d'Allah ne fut là pour le secourir et il ne put se secourir lui-même. واصبح الذين تمنون مكانه بالامس يقولون ويكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لولا أمن الله علينا لخسف بنا ويكأنه لا يفلح الكافرون. Et ceux qui la veille souhaitaient d'être à sa place se mirent à dire, il est vrai qu'Allah augmente la part de qui il veut parmi ses serviteurs ou la restreint. Ceux qui avaient souhaité être à la place de Qarun, lorsqu'ils ont vu
qu'Allah Azza wa Jal l'a anéanti et que la terre l'a englouti lui et ses biens, ils ont regretté leur parole et ont remercié Allah Azza wa Jal pour ne pas avoir eu la même finalité que Qarun iyazan billah. Il est vrai que ceux qui ne croient pas ne réussissent pas. Puis Allah subhanahu wa ta'ala finit cette histoire en nous donnant la clé de la réussite. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. Cette demeure dernière, le paradis, nous la réservons à ceux qui ne cherchent ni à s'élever sur la terre, ni à semer la corruption. Cependant, l'heureuse fin appartient aux pieux. فنسأل الله سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا أجمعين من الشاكرين. اللهم إنا نعوذ بك أن نكون من من يكفر نعمتك يا رب العالمين. اللهم اهدنا اللهم اهدنا اللهم اهدنا وسددنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والعفاف والغنى. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم اشفنا اللهم اشف مرضانا ورضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ورضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. والله أعلم. وصل اللهم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.